Tõnis, tänane mäng tõenäoliselt pettumus Sillamäe meestele. Jah, väga suur pettumus meie jaoks. Mäng oli väga tähtis meile. See oli algus ja kuidas me teeme algus, on alati väga tähtis. Kuidas alustame, siis niimoodi sõidame edasi. Aga loodan, et me läheme üles. Meeskond on mõnevõrra muutunud möödunud hooajal. Oli Jevgeni Kobajev teil põhiline väravate lööja ja enne hooaega oli ka põhiline küsimus, kes hakkab Sillamäel väravaid lööma. Täna tõenäoliselt rünnaku teravuse taha see asi pidama jäigi. Jaa, Kobajevi puudus on suur probleem jaoks ja ründeliinis on suur auk. No, vaatame, mis teha. See ründe, mis meil on, ja loodame, et tema hakkab lööma ära, aga täna ei tea, temal ei ole veedanud või ei tea, mis teha. No, järgmine mäng on Levadia vastu ja loodame, et hakkame mängima võidu peale. Aga kuidas sa tead, meil on 9 mängu järjest võrsil. Mina arvan, et see ei ole normaalne. Täitsa absurd, kui 9 mängu järjest võrsil. Aga mis teha, meie kunstmuruväljak on täitsa. Aitäh, Tõnis, ja jõudu järgmisteks mängudeks!